Эфиргэ Саха сирэ сүрүн информационнай таһарытын көрөҕүт студия Любовь Васильева үлэлибин бүгүҥҥү бириибитигэр. Бүгүҥҥэттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан өрүһү туоратар үлэҕэ аҕыс паром таҕыста. Баһаардары сэрэтэр үлэҕэ биир туһалаах миэрэнэн дьоҥҥо өйдөтөр кэпсэтиилэр буолаллар. Хаҥалас улууһун тустаах тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ холбоһуктаах рейдэҕэ таҕыстылар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэригэр тутуу барар, манна эһиил саҥа корпус үлэҕэ киириэҕэ. Ил Дархантан алгыс ылан, бүгүн республика оскуолаларыгар тиһэх чуораан күнэ буолла. Дьокуускай иккис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрин Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ. Байылыат олоҕу түстүүр көстүү Горнай Маҥанытыгар буолла. Икки ыалга игирэ ньирэй төрөөтө. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан бүгүҥҥэттэн паромнар сылдьан саҕалаатылар. Бу туһунан Саха сиринээҕи транспорт министерствота иһитиннэрэр. Бүгүн аҕыс паром үлэлээтэ. Күнүс куйаар ситимэ суох буолан төлөбүр тиһигэ үлэлээбэккэ сырыы тохтуу сырытта. Билигин паромнар харгыһа суох айанныыллар. Саха сирин паромнара тэрилтэ салайааччыта Николай Ефимов иһитиннэрбитинэн, сотору кэминэн бу хайысханан өрүһү туоратыыга 14 паром үлэҕэ тахсыаҕа. Накопительга линиялар линиялары элбэттибит. Дьокуускай өттүнэн үс линиянан элбэх буолла. Уонна Аллараа Бэстээххэ буолла икки линияны эбэн биэрдибит. То ити буллаҕына разгрузканы массыыналар разгрузкаларын түһэрэргэ, онно паромҥа түргэнник киирэргэ оннук үүрэн ыыппыппыт. Уна буоллаҕына таһаама главное диэн оплата на берегу диэни недрэйдээтибит. Терминала тураллар киириигэ. Ону киһи буоллаҕына паромҥа уже төлөөбөххө, по факту төлөөбөххө сразу биэриккэ төлөөн кэбиһэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардынан катердар сылдьан саҕалаатылар. Өлүөнэ өрүскэ сайыҥҥы уу суола аһыллыбытынан сибээстээн, дьону таһар суудуналар сырыылара сөргүтүлүннэ. Бу туһунан транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тустаах хайысханан Дьокуускайтан суудуналар Намыв ыстаансыйаттан айанныыллар. Өрүһүнэн айан сырыы оннун булуор диэри күҥҥэ 10-15 түргэн катер сылдьыаҕа. Айан төлөбүрэ 5 мөһөх солкуобай. Итиэннэ сарсыҥҥыттан Аллараа Бэстээххэ диэри икки теплоход өрүһү туоратыы үлэтигэр тахсыаҕа. Манна төлөбүр ааспыт сылтан уратыта суох буолар күүтүллэр. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ кыра суудуналар навигацияларын арыйыы түһүмэхтэрин бигэргэттэ. Республика үгүс оройуоннарыгар кыра суудуналар сырыылара бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланыаҕа. Онтон хоту уонна Арктика оройуоннарын болдьоҕо хойутуоҕа. Навигация түһүмэхтэрин арыйыы түһүмэхтэрин туһунан экраҥҥытыгар көрөҕүт. Биэдэмистибэ иһитиннэрбитинэн олохтоммут болдьох иннинэ уу эбийиэктэригэр тахсыы бобуллар уонна административнай эппиэтинэскэ тардыллыахха сөп. Бу уураах уу эбийиэктэригэр хонтуруол үлэтин ыытар федеральнай органнарга тарҕаммат. Бу күннэргэ баһаардары утары үлэҕэ Полярная авиалиния атмосфера диэн аан сүрбэ алта сөҥүүнү түһэрэр аала көтөн саҕалаата. Бу күҥҥэ самолет Уус Майа уонна Амма улуустарыгар үлэлээтэ. Зондировщик быыһыыр сулууспа сайаапкатынан бу улуустарга чугас Томпо уонна Таатта улуустарын баһаара тарҕамматын диэн уҕарытар сыаллаах көтөр. Сэрэхтээх буолуу быһылаан тахсыбатын мэктиэтэ. Хаҥалас улууһугар ааспыт өрөбүл күннэригэр уоттан сэрэхтээх буолууга дьон билиитин хаҥатар холбоһуктаах патрул буолла. Айылҕаҕа сынньанааччылары кытта көрсүһүүлэргэ улуустааҕы устар бөлөхпүт сылдьыста Уйбаан Уйгуурап кэпсиир. Ыксаллаах быһыы-майгы Хаҥалас улууһунааҕы кэтээн көрүүгэ уонна сэрэтэр үлэҕэ салаатын, улуус ойуурун хаһаайыстыбатын уонна Покровскай куорат 37 нүөмэрдээх баһаары утары охсуһар чааһын сэрэтэр үлэҕэ үлэһиттэрэ кыттыылаах уочараттаах патруллааһын кэмигэр бүөн киһиэхэ сэрэтэр үлэни ыыттылар. Хаҥалас улууһун ойуурун хаһаайыстыбата уопсайынан икки аҥар мөлүйүөн гектар иэннээх сири кэтээн көрөллөр. Пожароопасный сезон ахсыс ыам ыйын ахсыс күнүттэн саҕаламмыта. Ити пожароопасный сезон саҕаланна даҕаны биһиги холбоһуктаах патруллааһыннарбыт хааланаллар. Биһиэхэ кэлии турист бөҕө кэлэр. Ол туристары кэрийэ дьаммыт баһартан, уоттан сэрэхтээх буолуу туһунан памяткалары туохтары түҥэтэбит, листовкалары иһин түҥэтэбит. Онно оннук уже дьон үөрэнэн эрэр. Костер мээнэ оттубаттар, уот оттубаттар. Блин, били шашлыктыр иһин буоллахтарына бээлэр били мангалаах чохтоох, бэлэм чохтоох иһин кэлэннэр буһаранар буолбуттар. Ыам ыйыттан саҕалаан тыаҕа, ойуурга дьон мустан астанан аһыыр сирдэригэр уоттан сэрэхтэй буолалларыгар кэпсэтиилэри ыыттылар. Хас биирдии киһиэхэ анал бэчээттэммит матырыйааллары түҥэттилэр, иһитиннэриилэри оҥордулар. Маннык патруллааһын үлэтэ сайыҥҥы кэмҥэ нэдиэлэ өрөбүл күннэригэр тус график быһыытынан ыытыллар. Айылҕаҕа сибиэһэй салгыҥҥа, үчүгэй халлааҥҥа тахсаммыт бу аймах иһин буоламмыт тохтоотубут, таҕыстыбыт. Сыл ахсын көрөллөр. Биһи былырыын эмиэ кэлэһэдьыбыттара. Биһи буолана иһин биир тутуһабыт буоллаҕа дии. Противопожарный да өттүн көрөбүт. Хэрэхтээхтик буолуохха наада. Уоттан. Уоттан хэрэхтээх буолуохха наада. Рейдэлэри сааскы кэмтэн кураан кэмнэргэ былааннаан күүскэ ыыталлар. Кинилэр патруллуу тахсалларыгар нэһилиэктэр дьаһалталара уонна Покровскай куорат тэрилтэлэрэ массыыналары сыһараллар. Онон күөх чээлэй айылҕабыт барахсан харысхаллаах буоларыгар көмөлөһөллөр. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Республика народнай дьокутааттара пленарнай мунньахха бэлэмнэнэллэр. Тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэт көрсүһүүтүгэр биэс көҕүлээһини киллэрдилэр. Ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан Саха сирин сокуонун 16 ыстатыйатыгар уларытыыны киллэрии. Бу уларыйыы тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар исписэлиистэри бэлэмнээһини таарыйар уонна орто профессиональнай уонна үрдүк үөрэх кыһаларын бүтэрээччилэри үлэнэн хааччыйыыны мэктиэлиэхтээх. Маны таһынан парламентарийдар дьиэ кыылларын бас билээччилэр кыылы иитэр үлэлэрин тэрийсиигэ олохтоох салайыныы органнарыгар боломуочуйалары биэрии туһунан сокуон барылын дьүүллэстилэр. Бастакы сокуон тыа хаһаайыстыбатын тугар законугар 16 статьяҕа эбии киллэрдибит. Бу эбиибит диэн ис хоһооно кадр боппуруоһугар тыа хаһаайыстыбатын исписэлиистэрин үөрэтэргэ олору бу үрдүк үөрэх кыһатыгар грантовай көмө көрөөһүн туһунан эбии киллэрэн билдибит. Тоҕо диэтигин бу олору бу студеннары үөрэтэр үрдүк үөрэх кыһата кини материально-техническэй базата сайдыытыгар туһаланар буоллаа дии. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр пуонда көмө уонна өйөбүл үлэтин туһунан. Саха сиринээҕи филиал аһыллыаҕыттан 12 тыһыынчаттан тахса киһи пуонда хонтуруолугар киирдэ. Бу сылга 13 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа киирбититтэн үлэ баран 84 бырыһыана быһаарылынна. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ ордук социальнай өйөбүл миэрэлэрин уонна харчынан көрүллэр көмө туһунан туоһулаһаллар. Пуонда филиала байыаннай сулууспалаахтар оҕолоругар эмиэ көмөлөһөр. Кинилэр республикатааҕы психолого-педагогическай арыаллааһын киинин уйулҕаһыттарын идэтийбит көмөтүн туһаналлар. Решетников аатынан республикатааҕы кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрин саҥа корпуһун тутуу ортолоото. Тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ эбии 200 киһини көрүүгэ-истиигэ наадыйар дьону ылар кыахтаныаҕа. Кэлээскэлээх дьон сырыытыгар табыгастаах киэҥ ааннар, үс этээс тухары остолобуойдар уонна сынньанар хостор баар буолуохтара. Инженернэй ситими тардан, билигин үлэһиттэр ис барааны тупсарар үлэни ыыталлар, тутуу хаамыыта былаан быһыытынан барар. Тутааччы тэрилтэ эбийиэги 2027 сыл бүтүүтүгэр туттарыаҕа. Объект былаана инбэлииттэргэ уонна кырдьаҕастарга ананар. Ол курдук биһиги объект объектыгар биһигэр баар икки бастакы этээскэ остолобуой, иккис этээскэ эмиэ остолобуой баар, прачечнай баар, элбэх медицинскэй кабинеттар бааллар. Манна кырдьаҕастар оттон бэйэлэрин дьиэлэригэр курдук хананыахтаахтар уонна бары ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир условияны биһи оҥоруохтаахпыт. Дьокуускай биир бөдөҥ лааҕыра энергетик быйыл хаһыҥҥытааҕар да элбэх оҕону сайыҥҥы сынньалаҥынан хааччыйыаҕа. Билигин түөрт саҥа корпуһу таҥан оҥоро сылдьаллар. Түргэн ньыманан тутуллар лааҕыр дьиэлэрэ аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттииллэр. Биир дьиэ уопсай иэнэ 831 квадратнай миэтэрэлээх, 13 хостоох буолар. Манна биоһун оҕо олоруон сөп. Онон инники сыллардааҕар энергетик лааҕырыгар 800 оҕонон элбэх үөрэнээччи сынньаныаҕа. Маннык аныгы корпустары 2028 сылга диэри Горнай, Амма, Өлүөхүмэ уонна Ньурба улуустарын лааҕырдарыгар тутуохтара. Апрель бүтүүтүттэн хаҕалаабыппыт. Онно булааны бу уже балтараа ый иһинэн бу түөрт дьиэни тэҥҥэ бартын бүтэрдибит. Диэххэ сөп. Тоҕо хомбураһыны бүтэн турар, билин отделочнай үлэлэр бара тураллар. Материалбыт планы биһиэнэ сэндвич панель уонна сип панельтэн оҥоһулунна. Стенэлэрэ муостата сэндвич панель, сип панель уонна булаана крышата сэндвич панель 15-тээх базальтынан Санпиҥҥа эппиэттиир противопожарнай өттүнэн эмиэ олус үчүгэй диэххэ сөп. Бу күннэргэ Саха сирин бары оскуолаларыгар тиһэх чуораан чугдаарар. Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрээччилэри Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээтэ, кэлим экзаменнары ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр идэлэрин баһылыылларыгар баҕарда. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа өрөгөй ырыата ньиргийэр, үтүө тыл иһиллэр. Бу барыта 141 эдэр киһиэхэ өйдөрүгэр хатанар. Кинилэртэн 13 оҕо наар туйгуннук үөрэнэн көмүс мэтээли илинэргэ дьулуһаллар. Кэскиллээх ыччат салгыы ханна билиитин дириҥэтэрин чопчулаан, аны эппиэттээх тургутуулары кэтэһэр. Мин булааны кыһыл көмүһүнэн бүтэрээри сылдьабын оскуолабын. Саамай сөбүлүүр предметим диэн саха тыла буолар. Бэһис класстан чочуйан дьэ дьиннээхтик үөрэтэн киирэн барбытым. Уонна олимпиада республиканскай, городской араас тэһитимнээх, таһымнаах олимпиадаларга кыттаммын кыайыылаах буолан турабын. Саха тылыгар уонна литературатыгар. Тыл өттүгэр филологияҕа бараары сылдьабын. Английский уонна литература туттарабын экзамеммин. Инники олоххо бастакы бэлиэ түгэнинэн Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлээн туран, өрүү үтүөҕэ-кэрэҕэ талаһар сырдык санааҕыт бөҕөргөөтүн диэн баҕарда. Бука барыгытын бүгүҥҥү күнүнэн, бүтэһик чуораанчык күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, төрөппүттэргэ уонна учууталларга үс эрэппиттэн махтаныам этэ. 11 сылы быһа оҕолорбутун манна үөрэтэн, үөрэттэрэн бу күҥҥэ кэлбиккитигэр оҕолорбутугар баҕарыам этэ кэлэр олохпутугар улахантан улахан ситиһиилэри, кыайыылары. Саха сиригэр национальнай барылга уонна тосхоллорго тирэҕирэн 2020 сылтан Саха сиригэр 61 оскуола ылынна, 37 уһуйааҥҥа аалай лиэнтэтэ кырылынна, ону тэҥэ сүүстэн тахса кыһа саҥардыллан, 14 тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи билиини сомсор аныгы эйгэтэ олохтонно. Онон ыччат сайдар суола кэҥиир. Класспыт направлениета профиля физико-математическай диэн. Оҕолор оттон бэйэлэрин профилларынан олимпиадаларга, конкурстарга син кыттааччылар. Оннаттан оскуолаттан ураты эмиэ атын дьарыктардаахтар. Бу күннэргэ республика сүрбэ үс тыһыынчаттан тахса үөрэнээччитэ үөрүү, долгуйуу үктэллэннэ. Ол иһиттэн аҕыс тыһыынчаттан тахса оҕо 11 сыллаах үөрэҕи түмүктээн, тиһэх чуорааны чугдаарытта. Көмүс чуораан лыҥкыныыр бэлиэ түгэн үөрүүтүн оҕолор ийэлэрэ-аҕалара тэҥҥэ үллэһиннилэр. Кыыһым 11 кылааһы бүтэрэр, семьябытыгар үһүс оҕобут, тоҕус оҕоттон үһүс оҕобут быйыл выпускниктаан эрэбит второй школа. Бэйэм эмиэ второй школа выпускницатабын. Онон хаамай таптыыр, убаастыыр. Онно бүгүн Айсен Сергеевич кэлбитигэр наһаа үөрдүбүт, махтанныбыт. Киин куоракка иккис нүөмэрдээх оскуола тарбахха баттанар кыһанан биллэр. Манна технологическай үөрэхтээһини сэргэ төрөөбүт төрүт тылы, култуураны, историяны ытыктыырга уһуйаллар. Ааһан эрэр үөрэх дьылын Арктикаҕа туһаайан ийэ айылҕаны харыстыырга үгүс тэрээһин буолла. Арктика сылыгар Арктика сыһыннаах научно-практическай конференциялары ыыттыбыт уонна музей оҕолор уруһуйдарынан музей оҥордубут уонна оҕолор уонна төрөппүттэр кыттаннар бу сылбытын этэҥҥэ түмүктээтибит. Оттон кэлэр үөрэх дьылыгар төрөппүттэрэ оскуола үлэтигэр өссө чугаһатар, сыһыарар торумнаахтар ити үөрэх хаачыстыбатыгар уонна сиэр-майгы өттүнэн иитиигэ үтүөнэн сабыдыаллыаҕа. Ийэ аҕа билигин оруола оҕо иититигэр олус үрдүк таһымҥа турар. Онно биһи оскуолабыт эмиэ ол ол ситимин салхыыр. Уонна бу төрөппүттэр, эбээ, эһээ, эдьиийдэр, убайдар бары бииргэ буоллахтарына, бу оҕо сайдыытыгар олох олус олук буолар. Оскуолатааҕы сыллар үгүс элбэх көлүөнэҕэ күндү кэм быһыытынан умнуллубат. Иккис нүөмэрдээх оскуолаттан куорсун анньынар эдэр дьоҥҥо эмиэ сып-сырдык өйдөбүлү хаалларар. Оксана Устинова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Федеральнай бырайыактар республика ыраах сытар нэһилиэктэрин олоҕун уларыталлар. Сунтаар Кутанатыгар үөрэх кыһата саҥалыы тыыннанан, өрөмүөннэнэн кэлэр көлүөнэ сайдарыгар таһаарыылаахтык үлэлии турар. Бу туһунан Ньургуяна Григорьева кэпсиир. Кутана үөрэнээччилэрэ сылын ахсын араас эйгэҕэ, спорка, төрүт култуураҕа, наукаҕа, IT хайысхаларга бэйэлэрин чаҕылхайдык көрдөрөллөр. Кинилэр ситиһиилэрэ үксүүрүгэр 2023 сыллаахха федеральнай программаннан үөрэҕирии национальнай бырайыагынан оҥоһуллубут толору өрөмүөн улахан тирэх буолбута. Бу национальнай федеральнай проект көмөтүнэн биһиги оскуолабыт саҥардыллан, тупсаҕай быһыыланан, оҕолор хаачыстыбалаахтык үөрэнэллэригэр. үөрэнэллэригэр бары условия оҥоһуллубутуттан биһиги төрөппүттэр олус үөрэбит. Бу оскуолаҕа мин үс оҕом үөрэнэр. Улахан кыыһым онус кылааһы бүтэрдэ, орто уолум алтыс кылааһы уонна кыра уолум төрдүс кылааһы бүтэрдэ. Бу федеральный программа оттон барыны хабар холобура бу ититэр систиэмэтэ, муостата, эркиннэрэ уонна бу оттон освещениета барыта уларыйбыта, ону тэҥэ оттон бу көрөргүт курдук толору хааччыллыылаах, уонна оттон бу суунар сирдэри бу сенсорынан үлэлиир, отто бу маннык көстүү тыа сиригэр ото ураты диэх хөп. Бу бырайыак олоххо киириэҕиттэн үөрэх хаачыстыбата биллэ тубуста. Хас биирдии кабинет анал кыахтаах оборудованиеларынан толору хааччылынна. Оҕолор үөрэнэллэригэр, айалларыгар, сайдалларыгар бары условия толору баар. Билигин биһи оскуолабытыгар аҕыс үөрэнээччи үөрэнэр. Бу үөрэх сыл түмүгүнэн түөрт отличниктаахпыт, түүр баҕас ударниктаахпыт. Ол аата 42 сыалай биир дэһээтэй бырыһыан хаачыстыба. Оскуолаҕа сүүрбэһэттэ педагог бар, онтон 78 бырыһыана үрдүк үөрэхтээх уонна 33 бырыһыана высшай квалификационнай категориялаах. Бу кэнники икки сылга биһиги оскуолаҕа үс хаҥа эдэр учуутал кэллилэр, ол аата биһиги оскуолабытыгар үлэлииргэ үчүгэй условия ол баарын көрдөрөр. Бүгүн манна үөрүүлээх уонна долгутуулаах түгэн оскуола олоҕун кэрэ көмүс кэмнэрин кэннилэригэр хаалларан алта үөрэнээччи олох киэҥ аартыгар үктэнэр тиһэх чуораана чугдаарда. Бу оҕолор Кутана оскуолатын эрэлэ уонна киэн туттуута буолаллар. Биһиги быйыл выпускниктар алта буолан бүтэрдибит. Кылааһынньыктарым бары үчүгэй баҕайылар. Наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһаллар, бартын өйдүүллэр. Мин кинилэр наһаа күүскэ таптыыбын уонна хас биирдии үөрэнээччи биһи курдук оскуолабытыгар үөрэнэрин баҕарабын. Өссө биир үөрэх дьыла түмүктэннэ. Инникитин да маннык тупсаҕай оскуолаттан ситиһиилээх оҕолор үүнэ-сайда турдуннар. Ньургуйаана Григорьева, Александра Кириллина, Сунтаар. Тиһэх чуораан Үөһэ Бүлүү улууһун оҕолоругар чугдаара тыаһаата. Үөрэнээччилэргэ, учууталларга, төрөппүттэргэ олус долгутуулаах күн үүннэ. Өрөгөйдөөх линейка кэмигэр үрдүк ситиһиилээх, араас көрүҥҥэ кыайыылаах-хотуулаах үөрэнээччилэри наҕараадалаатылар. Бу күн учууталларга уонна төрөппүттэргэ анаан элбэх махтал тыллары эттилэр, кинилэр сыралаах үлэлэрин бу оскуоланы бүтэрэр оҕолор ситиһиилэрэ туоһулууллар. Быйыл улууска 175 оҕо, 11 кылааһы 377 Тохсус кылааһы бүтэрэр уһуйааннартан эһиилги үөрэх дьылыгар 223 оҕо оскуолаҕа киирэргэ бэлэм. Быйыл 29 оҕо буолан бүтэрэбит, 4 отличник, 13 хорошист. Баҕарым этэ доҕотторбор, одноклассниктарбар экзаменнарын үчүгэйдик туттаран баҕалаах үөрэхтэригэр, сөбүлүүр идэлэрин баһылыылларыгар уонна улууспут выпускниктарыгар эмиэ Сөбүлүүр үөрэхтэригэр туттарсалларыгар сиһилэри баҕарабын. Тапталлаах оскуолам өрүү сүрэхпэр буолуо, ахтыам, саныам, учууталларбар махталым муҥура суох. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы үөрэх дьылыгар 5669 оҕо үөрэннэ. Тохсус кылааһы 575 оҕо, 11 кылааһы 394 үөрэнээччи бүтэрдэ. Гражданскай сэрии дьоруойа Кеша Алексеев аатынан Хаптаҕай нэһилиэгин агрооскуолата 2025-26 үөрэх дьылыгар 125 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. 12 үөрэнээччи оскуола боруогуттан кынаттанан тахсар. Хаптаҕай орто оскуолата 2009 сыллаахтан агрооскуола быһыытынан оҕону кыра сааһыттан үлэнэн иитиигэ күн бүгүҥҥэ диэри таһаарыылаахтык үлэлиир. Улууска биир бастыҥ оскуолалар ахсааннарыгар киирэр. Оҕолор оҕуруот аһын сыллата өлгөмнүк олордоллор. Кыһыҥҥы өттүгэр үөрэнээччилэр үөрэтэр, чинчийэр үлэнэн умсугутан дьарыктаналлар. Быйылгы үбүлүөйдээх үөрэх дьылын 123 выпуск 12 үөрэнээччи оскуола боруогун атыллаата. Баҕарабыт оҕолорбутугар ситиһиилээх үөрэҕи, биир кэлим экзаменнэригэр ситиһиини үчүгэй дик туттараннар, баҕалаах идэлэрин баһылааннар тус дойдуларыгар туһалаах дьон буола улааттыннар. 11 сыл устата оскуолаларын иккис дьиэ оҥостон элбэх билиини, сатабылы ылан, араас дойду, республика, улуус таһымыгар сыллата конкурстарга, олимпиадаларга, спортка, култуураҕа үөрэнээччилэр оскуолаларын аатын чиэстээхтик көмүскээн, бүгүн оскуола боруогун атыллаан тиһэх чуорааннара чугдаарда. Мин 11 кылааһы бүгүн бүтэрэр күнүм. 11 сылы быһа үөрэнним уонна оскуолам боруогун атыллыыбын. Бэйэм буллаҕына СУФУга саха тылын саалатыгар Туттарсыахпын баҕарабын. Биһигини өссө да экзаменнар күүтэллэр. Уонна выпускниктарга барыларыгар экзамеҥҥа ситиһиини баҕарабын. Бу күн выпускниктарга эрэ буолбакка, төрөппүттэргэ эмиэ долгутуулаах түгэн. Оҕолор номнуо улаатан, оскуолаларын бүтэрэн, дьиэлэриттэн тэйэр, олох киэн аартыгар үктэнэр биир бэлиэ күннэрэ. Биһиги биэс оҕолоохпут, ол онтон бүгүн түөрт оҕобут выпускник буолан тураллар. Уонна саамай улахан уолбут быйыл оскуола боруогун атыылаан, олох өссө биир саҥа хардыытыгар үктэммиттэринэн эҕэрдэлиибит уонна оттон экзаменнэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Аны выпускниктары биир кэлим эксээмэннэр күүтэллэр. Ситиһиилээхтик туттаран, үөрэх кыһаларыгар киирэн, талан ылбыт идэлэринэн дойду сайдыытыгар үлэлиир-хамсыыр дьон буола улааталларыгар учууталлара алгыстыларын анаатылар. Оскуолабытыгар махтал! Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Хаптаҕай. Библиотека күнүн көрсө республика үрдүнэн бүгүн мин библиотекарбын диэн ааҕааччы уонна үөрэнээччи бэйэни салайыныы күнэ ыытылынна. Бу киэн хабааннаах тэрээһиҥҥэ Дьокуускай кыһалара эмиэ кытыннылар. Бүгүн Неустроев аатынан библиотекаҕа оскуола оҕолоругар экскурсия ыытылынна. Кинилэр кинигэни харайыы, ааҕааччыны кытта үлэ, аныгы сыыппара өҥөлөрүн туһунан элбэх саҥаны биллилэр. Онон үөрэнээччилэр профориентационнай уруок нөҥүө библиотекарь идэтин туһунан сиһилии биллилэр. Маны таһынан пиар-исписэлиис уонна кинигэ быыстапкатын худуоһунньугун оруолларыгар бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Бүтүн Арассыыйатааҕы «Сегодня я библиотекарь» акция туох сыллааҕый диир буоллаххынан, бу оҕолору кытта биһи идэбитин кытта билиһиннэрии буолар. Уонна библиотека иһигэр кинигэ эрэ биэрээһин, уонна библиотекардар эрэ үлэлииллэр диэн буолбатах. Ону таһынан араас элбэх дьоннор үлэлииллэр диэн сөп. Холобура, программистар, библиографтар игин. Национальнай библиотекаҕа Үктэл айар түмсүү кыттыылаахтарын кытта көрсүһүү буолла. Бу түмсүү уон сыл устата саха ииһин нэһилиэстибэтин харыстааһынынан уонна сайыннарыынан дьарыктанар. Билигин түмсүүгэ сүүстэн тахса иистэнньэҥ баар. Кинилэр саха таҥаһын сөргүтэллэр, аныгы технологиялары төрүт көстүүмҥэ киллэрэллэр уонна Саха сирин Арассыыйа аан дойду таһымнаах быыстапкаларга билиһиннэрэллэр. Көрсүһүү кэмигэр кыттааччылар бэйэлэрин бырайыактарын туһунан кэпсээтилэр уонна Душа России лоскуй иһин норуоттар иккардыларынааҕы бэстибээлигэр кыттыыларын туһунан сырдаттылар. Онно кинилэр саха иистэнньэҥнэрин үлэлэрин уонна нууччалыы-сахалыы эбэҥкилии тылынан өс хоһооннордоох паннолары көрдөрдүлэр. Москваҕа холобура элбэх туох регион кыттыбыт. Онно биһиттэн бу Саха сириттэн биһи 100 паннону илдьэммит атын араас улуустартан илдьэммит көрдөрдүбүт. Оннуттан ол Саха сириттэн 100 уонна ол антах Москва атын атын регионнарыттан эмиэ эмиэ оччокуй же панно ыйаммыт. Онно дьоннор наһаа интэриэһиргээн көрдүлэр. Саха киһитигэр ынаҕын, сүөһүтүн уһун кыстыктан энчирэппэккэ этэҥҥэ туоратан, сыратын-сылбатын түбүгүн махталыгар кэнэҕэскитин, ньирэйдэрин күөххэ үктэнэрэр кэмэ тосхойдо. Горнай улууһун Маҥаны нэһилиэгэр икки ыалга игирэ этэҥҥэ төрөөн үөрүүлэрэ үгүс. Тыа киһитин олоҕор игирэ ньирэй төрөөһүнэ дьол эрэл бэлиэтэ буолар диэн былыргыттан бэлиэтээн билгэлээн этэллэрэ. Сэдэх көстүү өссө биир нэһилиэккэ икки төгүл буоллаҕына, икки бүк эрэли саҕар аналлаах. Маҥаны нэһилиэгэр быйыл саас туруу үлэһит, үйэлэрин тухары тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар эҥкилэ суох түбүгүрэр Аленовтар уонна Алексеевтар дьиэ кэргэттэригэр игирэ ньирэйдэр төрөөтүлэр. Манна үллэрэби тэҥнии гына Кыра-кыратык иккиэннэригэр. Онон бу кыралар аны истэрэ кыра буолан кырата аһыыллар. Бу курдук дьоллоох түгэн түбүгэр сылдьар Алексеевтар дьиэ кэргэттэрин аҕа баһылыга Анатолий туруу үлэһит, ынах сүөһү таһынан сыспай сиэллээҕи куһу-хааһы дэлэйдик иитэр. Үйэлэрин тухары тыа сирин ыалын сиэринэн хаһаайыстыба туталлар. Игирэ ньирэйдэрэ быйыл Кыайыы күнүн көрсө төрөөн, бэлиэ кэм бэлэхтэрэ буолбуттар. Бу, бу победа диэн, бу эдийэ. Эдийэ уна кырбиирэ буоллаҕына маай диэн. Маай диэн. Бу биири тыһы таккаһатара таһсыарда ханаамаҕа түһэн маҥны биирэ буола суу суутугар сууланан барытар этэ. Оннук онто киллэрэн һуу-һаа диэммитэ. Үс күн сүөдэ аһаабакка эрэ эрэ көрбүппүт. Айахпына талпаттар буолсунан. Билигин дьэ быһытыыкайанна туох да дьахайдар тэҥҥэлэр. А так-то ийэм үйэтин тоҕо дайаакка онон сүөһү үлэтин олох билэбин уонна дьахха сөбүлүүбүн сүөһү. Үйэн үлүк өйдөөх уопсайынан. Хаһан аһыырын, хаһан туохтуурун олох билэр. Уопсайынан сүөһү диэн хаамай. Тыын боппуос. Ол иһин үүппүт аспыт бэйэбит киэнэ, бэйэбит сайылыктаахпыт, сайылыкка баран көһөммүт хайылааччыбыт. Бу курдук саха киһитэ тымныы кыстыгы этэҥҥэ туораан, сүөһү иитэр дьоһун дьоммут үлэтин үгэнин үмүрүттэ. Аны күөх сайыны сомсо аҕыйах кэминэн бары күүһү окко угуоҕа. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Бу чаастааҕы сонуммут ити курдук, этэҥҥэ булун көрсүөххэ диэри.